hrať. Jak sa tomu hovorí, proste ako keby 90 vlastne, sice sme to nehovorili, akože sa na tomto kanále bude natáčať, ale dobre, budeme to natáčať, nám možno niekedy koho to bude zaujímať. No, uvidíme. Tak Musí to byť viacej než 12-minútové video. viacej. No, ľuďoch to potom nebude ako zaujímať, keď to bude také krátke. Neviem. No poď, ideme pracovať. Dneska tu máme za úlohu dať 99 dní v lese. Len s To nie. vánočnými darčekami, takže žiadny český nič, len vánočný darček. Mink. A potom nebudeme mať záček. To je jedno, ne? A ty nemáš tohoto? Co? Toto tenhle. Toho elfa? Že ne. Ne, nemám. No, fake. Ja mám Mám labku. koupený, hoď, nemám ho očutný. Ja mám labku. Uh-huh. Asi ti najde. Nevím. Ne, ty. Šmodlo. Labku, pros. Môžem takto žiť. Môžeme otvárať len zlaté, truhly. A dragon. Mám A labku dragon. pre teba. Chceš? Máš. Tak dá proste môžeme. Musíme nájsť uhoje. Tam. Daj ho do ohňa. Idú kraftiť na pol. Tak choď. Ja idem hľadať. No, na. Môj darčeky. Mm. Když dáme Ja musím začať. tých 20 dní, tak môžeme otvárať normálne truhly. Ja. 20 dní to je... A, mám tu elfa. Idem. Ty máš 40 coinov, he? Takže lopata. Toto. Lopatu mám. A idem rýchlo. Máš... To čo je za zvuk? Neviem. To je nový zvuk? Pane Bože. Ja, ty? Dúfam niečo dobrýho. Food is game, čo to je? Co? Food is the game. Taký. Taký. No, proč? Kúp si korčule. Taký. Nevím. Ideme na to. Mám na to, jo. Mám počerek. Teď sa tu bude baný food. By si už mala vidieť na mape, koľko je tady tých elfov. No, není. Jaj, ty ho ešte nemáš na trojku, to je škoda. Máme na trojku oheň. Ne, na trojku ako elfa. Ja mám len na dvojku, že? Jedno. Nemôžeme. Ešte by si porušila pravidlo. Kamo, to musíme zabiť. To má svetielka nemá. Hej? Jedy na decko. To musím zabiť. Ja. Majkuk. Pomážte mi. Když ti má pomôcť, ako keď ja mám menej životov. Nem. Nie. Musíme ísť. Som zachránila. Čo už si zachránila? Ohej. Máme tu mapu. Je ráno. Ja tu mám bunny food svoj, náš. Taký. Pripravujú sa na bunny foody. Ja idú na decko. No, to pí. Čo si? A nie, do pí. Poďte.
Je tu. Tričky. Bro. Ještě jeden? Chybí, on tady není. Nevítám ho, To není on. Tak ho pojďme zabít, jo. Potřebuju helpík. Tam je další vlog a další ony. Stromček. Můžeš to vidět z dálky. Já jdem za predajcom. Já zaberu jedlo. OK. Takže dobré. Bude na to strašně pomaly, protože jako keby... Mám další elfa. Nebo... To je ono, jako keby uzavřete. Ještě. Musí jako ten strom, ne. Pojď na něho. Nemůžeš tam jít, že tam je truhla. A já jdem on pro lesy. Jako když někdy bude truhla, nemůžeš ji otvorit, až dáte ten... Tu je dragon. Kámo, tu můžeme. Já můžem. Můžem? Kámo, tu je Dragon dragon. můžeme. Ne, v chlapčenskom som. Tam môžeš ísť ty, lebo tak je chlapčenský. Dragon můžeme, ne, aj také zlaté, aj pod zlaté, no. Moja mama. Co ti Motorolka. spadlo? Motorola. Nice. Docela good. Že to graduješ. Oh my god, taký byč. Berev. Čo ti spadlo? Berev. No. Tu máš vůči kůžu. Děkuju a jdem. Bro, pro mě se to buglo. Pros. Please. Dneska musíme najviac makať, prostě nemôžeme otvárať česku, jen zlaté a tak ďalej, chápete? Ale už tam bol dragon, to ty. Okrem takých tých normálnych a tak ďalej nemôžeme. Máme na štvorku. Pomoc potrebujem. Ja jdu. A tu dodáme jedlo. Hej, ja musím sa sem schovať. Pomoc. Kde seš? Ja umřu. Jdeme na spawn. Rychle. Bůh, zabij ho. Proč mi bereš světla, jo? Já... A ja s tým niečo. Ja sa šetrím na tie koni. Dačeky môžeme otvárať, že? Jo, Aj tie romane. To nájdeme... ano, ty ano. Tak to jsou darčeky, ne? A já nemůžu najít ten biom, jak se děje. To nevím. Ten biom je jako docela dobrý, mně se líbí, ale potřebujeme ho najít. Jedeš.